Şîrîno ko şîrîno, lê lê dayê ko şîrîno. Ko şîrîno, ko şîrîno, lê lê dayê ko şîrîno. Gulo sosin rengo rengo, lê lê dayê. Hamayme, amayme onca ray ser vindetme. Ama raya de zaf weş a, qey vana, zana. Çimkî her di kaleka ma de, ma vajim, her di kişta ma de hegay estê. Lazut. Hegay lazute estê. Hîno, mîyonê wertê hegayan de kî milçikî, teyr û tûr veng danê, ha? Ti dîyo se weş veng danê. Ya da ke eşîne pê, ez eşîn pê. Ez kî eşîn pê. Hetê pê ma ra kî dîk waneno, dîk, dîk, dîk. Dîko, dîko, lazê kerge ya. He. Bername ya kerî. Ya, ti çîyê de rind vake. Dîko, dîko, lazê kerge. Bê ma şîme merge, ez çînena to xirom ke. Tay zana? Zan, zan. A kilame wes a. Okey. Dîko, dîko, lazê kerge. Qeyda ke hên danê piro. Se bikerîme, mevinderîme, şêrîme. Mevinderîme, şêrîme dewe. De haydi. Ti harfî zonena, A, B, C, vaja. A, B, C. A, B, C, mesela Ramazan, bak, R, E, M, A, Z, E, N. Xêr a, tika se kena? Se kera, Allah to ra razî bo, ti se kena? He. Astorê sipê. He, astorê sipê min a. Weş, namê ci zî Bergîr o îşte. Bergîr o? He. Çi namê pa? He. Ney, na, eywa namê Çîdem bo. Ti kerd pak. Harenînay, narînay, narenînay, narînay. Harenînay, narînay, Perîzade. Merhaba. Se kenê, rehet ê? Merhaba. Durum senîn o? Çekim uca ra onca mi yeme. He. Domanî onca zaf ê ya. Nêverdanê. Allah kemalî. Kata şina? Heyna, bê ha. Bê qatî dora bîya ha. Çi soqaqo de zengîn ya. Maşallah. Merhaba şima rê. Bravo delal, mîrçik çi rind çîftenê ya. Vallahi mîrçikî îşte, çi zana, şey, winî benê îşte, zamanê ci yo. Zamanê ci yo. Ya, yexar kî vareno, xo estê zerê keyî. Ha, se kerê, îna zî îhtîyacê ci yo. Îhtîyacê de yî. Ha. Ti se kena, kam a? Vallahi nameyê mi Ahmed o. Ahmed o. Ma îna dew de. Sarî ser. Ê, vallahi ti zî. Ma îna dew de roşeme. No banê ma yo. Îşte ma heywancılık keme. Sağ ol, Allah razî bo. Îşte ma heywancılığı keme, çiftçiliği keme, patatesî kareme, piyaz kareme, Maşallah. Xele kareme. Îşte winî çiftçîye ma erda uğraşmış beme. Seva piyajî se vanê, ti zana? Soğan. Ya, se vanê? Soğan. Seva dey se vanê? Vanê ke aspirînê Zazau. Ha, ha, aspirînê Zazau. Xebera tu çin a? Est, est. Gune heme Zazay bizanê. Doğru vanê. Aspirin, gerçek aspirînê Zaza yo. Çira hem vanê? Vallahi işte demek ci rê faydalı yo, qandê ci yo yani. Rind o piyaz. Eceb çinay rê fayda xo esta? Vallahi işte heme çî rê de fayda esto yani. Heme çî rê. He. Fayda ci esta. Aha. Bira Ahmet, çand serrî ya? Vallahi 41. 41. Aha. Maşallah, hani genc a ya. Genc. Eş meç nika estê qa? Estê vallahi. Estê. Şeş laj, jû keyna ya. Maşallah, maşallah. Nika ma vame ke Allahî kemanîya Zazaunê ma ma medero, ma bijêdîme, bijêdîme, bijêdîme ama yanî şeş keyna jû laz. Ha, şeş keyna jû laz. Jêde kamcî domanê xo, qeçê xo ra has kena? Ha? Jêde kamcî ra has kena? Vallahi keyna ra. Ti wazena ke keyno wendene de, ay wendiş de, ay an jî lajîno xo? Vallahi hurna wazena yanî, biwanê se eger. Biwanê se, biwanê se eger vame ama ma timatim eve çimunê xo vîneme ke miletî erd mîyan de gurîne, keyney, lajî, hona waxtê mektevî yo ama yî mektev nêsonê. Ma wazeme ke Zazayê ma, însanê ma timatim biwanê. Tamam, biwanê de îşte, biwano se biwendê, nêwano se senî biwendê? Ama qafayê ci nêgirweyê, mesela xora belli keno ti wendiş de qeç senîn o, senî nîyo. Mesela temel o. Ya îşte bibo se qebul keno, nêbo se se keno nika? Zora çîyî nêbeno. Zora kî çîyî nêbeno. Nika biwano ke Qafay ci mesela ti weynenê qeçdê xo ra, şeno, nêşeno. Înşallah wanenê. Înşallah. Ez birayê xo Ahmet ra êndî xatir wazen. Eyvallah, sağ ol. Rind qayîtê xo ke. Eyvallah, sağ ol. Allah razı olsun. Qeçikî lew nan çimû ra. Eyvallah, to zî lew nan dest ra, sağ ol. Allah razı olsun. Abla, ti xêr ama vajîme sifte. Xeyr mîyan. Se kenî, rehet î? Çok şükür. Şima se kenî? Weşîya to, Allah razî bo. Nika ez wazen pers bikerî. Dew de ti wayîrê dukkanî ya? Nîyo? Karê gureyê to senîn o, ma vajîme? Alışveriş senîn o? Çok şükür. Îdare beno, îşte nan manê vicêno. Peki, kot ra yanî ame fikrê to dew de nîya dikkan akerê? Ra îşte karê çinî yo, hanî hemey keye de karê çinî yo, mecbur artık hanî. Ma tîya ma vajîme na mintiqa pêro arazîyê tarim ê. Miletê îtay ma vajîme însanê tîyayî pêro tarim de gurîyenê, xebetînê. Kar zaf o, kar bol o. Kar bol o de herkese hanî yok, herkese hanî kocam işte şey yapmış, kaza yapmış. Ha, ziwan de ma. Kaza kerdi işte, doşê omuzê ci darba werde, nêşeno mecburen. Zaf, zaf geçmiş bo. Allah şifa û xêr bido. Allah tey bo ma vajîme. Allah keder ci medero. Peki ti kum a, ma to nas bikerîme, namê xo ma rê vaje. Yeter. He. Yeter. Abla Yeter ê. He. Peki, ti wayîrê dikkan ya, hînî yo? He. Ma vajîme îta zafêr çi êno rotene? Yanî ma vajîme dewij zafêr dukkan ra çi herînenê? Nan, işte öyle ufak tefek şeyler. Nan. Bisküvi falan, he, öyle. Hani yani büyük şey yok. Peki ma vajîme xanimê tîyay nan çê xo de, keyê xo de nêpojenê? Ya, ê ke hanî şinê kar mar ecele ra se nêşenê bipojê, yanî tîya ra gênê. He, ecele ra şenê, yanî wextê dîna nêbeno, hînî yo? He, he. Coka ma vajîme yenê tîya ra benê. He. Peki, domanê to, qeçê to estê? Estê. Çand tenî? Panc. Panc tenî. He. Hîrê keyney, di lajekî. Kot de, tîya der ê? Jew waneno. He. Îşte jew zî girweyêno, keyney zî werdî yê. Yanî may nêşenê birşê oqil. Hukum çinî yo. Allah kederê ci medero ma vajîme. Evet. Allah to rê verdo. Her kesî ci rê. Peki, xêrca to ra ma vajîme na dew de başqe dukan esto? Esto. Çand tenî? Panc şeş teney estê. Panc şeş teney estê. E, e. Maşallah, maşallah. E. Şima peki jumîn de reqabet kenê? Ney. Nêkenê, nîyo? Ha, winî çinî. Her kes rizkê xo weno. Rizkê xo, nasîbê xo weno, nîyo? He. Peki, Allah kederê şima medero ez vajî. Mesajê to esto tîya ra ê ke ma seyr kenê, dewan de, memleket de, welat de? Hemna rê selamî vame. Allah herkesin işi gücü rast getirsin, raşt biyaro. E. Allah heminan de bo. Allah to ra zî razî bo. Şima ra zî razî bo. Şima zî raşt biyaro. De bimane weşîye de. Xatirê to. Înşallah. Hadi oxir bo. Sağ olun. Sağ olun. Nêdoxê ma delal, ma hona hona suka Adana derîme, hetê kot derîme, hetê Ceyhan derîme, dewa Akarca derîme. Bira lê ma der o, ta ey nas bikerîme. Bira, ma ve xêr dî. Xeyrî mîyan bi. Ti zî xêr ame, ablası. Ez jî xêr mendine, birayê min o delal. Ti kam a, to nas bikerîme? Nameyê mi Bekir o. Bekir, çima ser, sarî ser. Gerger, Adıyaman. Adıyaman Gerger ra wa. Yanî nameyê dew zî vaca. Vaze, vaze. Dew zî, dew zî Bêrmuğ köyü. Bêrmuğ? E. Kamca het der o? Ya işte bağlı Gerger ya, dewa Gerger ya. Nêzdî yo an jî dûr yo? 20 kilometre falan beno. 20 kilometre. E. Dûr o, onca xeylê raye esta. E. Xeylê raye esta. E. Tika Adana de se kenî sima? Ma etya sim purtqal murtqal tirem. Purtqal. Zövi. Ma etya çi ame, çi ame aqilê to huya? Muyne orî kursat keseke. Ma etya heywancılığı kenî. Heywancılığı kenî. Heywancılığı, çiftçiliği işte. Erd mîyanê sima estê, erd mîyan de gurîne? Estê, estê. Estê. Xele ramenê sima? Ewnî karışık o. Heme çi esto ti vana? E, xele zî esto, çîyo bîn zî esto. Esto yanî. Çîyo bîn çik o? Ya patikî, patates vacî ma. Ma kî va piyaz. Kartol, kartol, kartol. Piyaz. Ha. E, çî winî îşte, ma heywancılığa uğraşmış benî. Ew ma tîya de 18 serrî ke ez tîya de, 17 serrî yo. Maşallah. He. Xeylê serrî yo sima ame tika. He. Erdê Adana zaf ewk o, yanî bereketlî yo. Heme çî tîya beno. Aynî winî. Tîya çîyê ke sima remenê, îşte meyve o, sebze o, hên vajîme xela o, an jî îşte werdişê, yanî sit o, mast o, rişenê kotî? Kamcî sûk, kamcî dî? Gêrenê yanî, duel diye bir şey yok yanî. Yanî tîya de arêdanê, sutê kamî esto, çî kamî esto, yanî gînê yanî, tucarê esto. Tucarê ci esto. İşletmeyê karî esto, yanî arêdanê benê yanî. Êrin, purtiqalî jêde, purtiqalî, lîmonî, mandalîna, vajîme, rişenê kotî sima? Ya risenê kotî, çi zanê, ê karî kenê, yanî ê fîrmeyê ke karî kenê, benê kancî dewlete ci ra wazenê, yanî nê arêdanê benê îşte. Sima danê arê. Lê ma çinê, purtiqalê ma çinê yanî. E, ma îşte winî yo yanî. Gidişatê tîya winî yo yanî. Gidişatê tîya winî yo. E. Ma qezanc çitur nîyo, hem vajîme. He? Kara sima esta tede, kare esta, kara sima. Ya îlay beno, bêkar beno yanî. Bêkar nêbeno. E, beno, beno. Îlay ke dunanê xo bivîno yanî. Êrin. Çiçî ra bo? Helal weş bo sima rê. Rind o, rind o. Îdare beno yanî. Ma winî pay ra gêrem îşte. Êrin, êrin. Allahî şerefê sima var kero. Allah to ra razî bo. Sağ olasın. Çiman ser. Hadi, oxir bo to rê. Ap Xidir. He. Nika ma honde gêrayme mintiqa şima de, namo zê to mi qe nêdî na mintiqa de, Xidir. Xidir. Nao newe teze ez heşnena. Tabî, tabî, tabî. Kotî bî isim dey. Kotî nîyo? Namê ci rind o. Namê do weş o. Ha, namê Xidirî. Ez wazen pers bikerî. Qey namê to Xidir o? Xidir kam no pa? Xidir, Xidir aleyhîsselam, Xidir aleyhîsselam uca ra yeno meyda yo. Uca ra yeno, nîyo? Tabî, pêxember. Manaya xo uca ra yeno. Tabî, tabî, tabî. Çima se. Pekî, Ap Xidir xo bido naskerdene, ma rê ewro se vano? Ma aldîya ma Gerger de geçimê ma nêbî, ma ameyê tîya. Geçim nêbî? Geçimê ma nêbî. Gerger ra ame tîya. Gerger ra ameyê tîya. Tîya zî kotî, namê tîya çik o? Ayk vajê. Camil, şey, Akarca köyü. Akarca köyü. Yüreğir'e bağlı Akarca köyü. Tîya de dewa ma 500 keye yo. 500 keye. 500 tene tîya, 1000 tene gencê ma esto. Wexto hukmatê ma yeno tîya, îşte belediye başkanî Mehmûd Çelikcan yeno tîya ra ma ra rey wazeno. Zew tek gencê de ma pêşî de ci quşmiş bi, çirpilmiş bi, nêse ey kar kero. Ba. Tîya 500 keye yo, 3000 nufusê ci esto. Zew genco, zew gencê îna nêse bigîrîya kar. Axa to se, hukmatê ma yo, o yo, kepçeye gêno, koçike dano, hema xebera kesî kesî ra çinî ya. Ebo nê gencî pak dêse vera mendê, ê gêrenê kar, kar çinî yo. Axirê to se, baxê me sima dew mîyan gêray, dew baxê mi siz. Sima sî oqilê ma esto. Esto ma. Heme cayê boya yena. Yanî ma perîşan durumdeyîme. Sağ olsun, to Turgut Özelî bina ame meydan. Ê dağ û daşê ma ma rê ceyran ar. Ma rê oqilî xerîb, wexto ma misayîm tirkî. Ma tirkî bîle nêzana ya. Çima ser. Ya, to no ey ra ma rê mendo. Peki, Apo Xidir, tîya ra ê ke ma seyr kenê, welat de, memleket de, mesela. Ez hemna rê silamî vana, lew nana hemna çimîya, kam biskirene warê ma estê, qurbet de qeçê ma estê, hemna rê silamî vana. Çimanê ma ser, sarê ma ser, ez kî weşîya şima wazena. Berxudarî, bela razî be, Allah sima rê quwet bido, Allah peyxamber sima ra razî bo. Weş war be. De xatir be. Hadi sima rê oxirê xeyrî. Allah razî bo. Apo delal. Hînî weş weş, rind rind, qayîtê kamera kena, çaw? He, ez kena ma tabî. Kamera ra hes kena? He, hes kem, çi nêkem ya. Qandê sima ma hes bike, çi nêkem. Allah razî bo. Allah to ra razî bo. Ez Remzan a, Bêrmixora ya. Çima ser, sarî ser Apo Ramazan. Ez tiya Axirce de ya. Ê, ma xo rê tiya mesela xele karenê, nebî karenê. Ax, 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 ax. Beqal o, ma ewne ma cê, yanî Allah rê şukir. Fezlê Allah ma ardê erûn, ma xo rê sîm hac. Hecê xo kî kerdê. E, hecê xo ma kerdê. Ya, no 10 serrî ma sîm hac ma ameyme. 10 serra raverî şîya ya. E, e. Doğru yo. Emrê Allah yo. E, emrê Allah yo tabî. Allah neşîbê her keş kero. Sima ra Allah razî bo. Sima mesela heqê ma aramis kenê, yanî sima yanî xirab nêkenê, rind kenê yanî sima. Rind kenê. E, sima rind kenê. Allah şerefê sima var kero. Apo Ramazan? Ha. Çand serrî ya apo? Ez? Ya. Ez 74 a. 74. He, yanî ana doğumî daha vêsîyo, 2 serrî vêsîyo. Yanî ma gird yazî kerdîm zeke. Gird yazî kerdê sima. He, he, gird yazî kerdê ya. Ela qay winî kerdê sima rê. E, winî bîyo yanî ha. Winî bîyo. Yanî dîne wese bo. O çax, o çax ez vajî, ewk yanî, hemen qeçî ke ame dîna, nênustêne. Ama nika endî nusnenê. Çünke qeçî ame dîna. Ema yazî kenê. Hemen yazî kenê. Ema yazî kenê ya. Newka winî yo. Verê la kesî tirkî nêzanaye, taba nêzanaye. Yanî a roşan de ame se vatê wa namê ci Ramazan bo, ha. Namê ci Ramazan. Çi çax amo dîna wa bêro. Namê ci weşê bo wa bêro. Apo Ramazan? He. To ra wendişê to esta? Na yazî mazî mi yanî az bir şey var yanî ya. Az bir şey yanî. İmza mîza, imza mîza atarım ya. Eski zamanda okul yok, bir şey yok. Apo ti îzma erzena. He. Ju kaxite ke ardê to ver. He. Ma ti bese nêkena o yazî biwane? Yanî bo fehm nêkena. Îzma kena, îzma yanî wina rind boyna pirase yanî fehm kena, rind boyna pirase. Ha, rind boyna pirase. Nika nîya balê xo ke rind da ci, nîya wende, wende, wende. O siro ti fehm kena. E, be, ce, îna vase de ma wata fehm kena. A, B, C vanê. Apo Ramazan, ti harfî zonena. A, B, C vaja. A, B, C. A, B, C mesela Ramazan ba, R, E, M, A, Z, E, N. Oy, gota mi de to ra va, Apo Ramazan. Apo Ramazan. Embaza to keye der a? Na wela meymaney sîya kerdin ya. Ganê daye wes o. Wes a. Tu ver ra selam. Aleyküm selam, sağ olasın. Vatê ci rê lew dest nan dest ra. Vana ci rê. Xatir wazen. Hadi, hadi, oxirê xeyrî bo, Allah razı olsun. Apo Ramazan. Oxirê xeyrî bo, oxirê sima. Allah razı olsun. Reza. Vac. Nika ma mîyonê dew de gêrayme. Evet. Kokima de, extîyaran de ma qal kerd, pêro genca ser qal kenî. Genca bêkarî vanê. Gencî îşsizî vanê. Genc gurîyê xo çin o vanê. Nê kar esto, xo rê gencê xo rê, xo rê nêgurîne, sinê bodrum modrum ê yê. He. Îşte teyare sinê baxçe, sinê yağmurlama, sinê patikî, îşte nayê geyrenê. He. Yanî kar bibo se gurwenê, kar nêbo se key de xo di roşenê. Kar ke bibo, xo rê xebetînê, gurîyenê. E. Kar ke mebo, nêgurwenê. Key xo de roşenê, e. Roşenê, hînî yo. Pekî ti çi kar kena? Ti tala ti? Ez îşte sina yağmurlama, îşte ma sinê baxçe, no yo îşte. Dawar ya uğraşmış beno. Dawar de uğraşmış beno. E. Na deqa de se kena? Ana deqa de ma boş geyrenê. Boş geyrenê? E. Yanî kar çin o? Nê, kar çin o. Çin o kar. Çin o. Yağır o, varan o, çin o. Yağır o, yanî qandê yağır ra şima. E, qandê yağırî ma nêxonê. Pekî, namê to bi xêr? Namê mi Ramzan o. Ramzan. E. Ramzan, ti wendiş esto? Ê mi wendişê mi çin yo. Esto yanî 5'e kadar, heta 5 wendo. Heta 5 şîya, hînî yo? He. Ara demek ki nêşîya? He, nêşîya ez. Xebetîya, hînî yo? Hema xeftîya ya. Çi kar de xebetîya tan? Îşte eynî karik mi va, îşte baxçe, îşte erd merdî, çiftçî ma kerd. Yanî fabrîka mabrîka de qe nêgirîya? Nê, fabrîka de ma nêgirweya. Peki Îstanbul, Îstanbul qe nêşîya? Îstanbul ma şîye girweyayê. Çi wext şîya? Ez 2000 şîya sene. 2000. 2000 de şîya. He. Çiqa menda uca? Ez 2 serrî, 3 serrî menda, îşte şîye girweyayê, ma amey keye. 2, 3 serrî menda. He. Çima ser. Peki Ramazan, tîya ra mesajê to genca rê, welat rê, çiç o? Se vana? Genca rê, hemna rê silamî kena. Xalanê min uca, dedê mi yo Malatya de yo. Ey rê silamî kena. O genca ema min a Adiyaman de, ay rê silamî kena. Xazanê mi estê, xalanê mi estê, înan rê pêruna silamî kena ez. Çima ser, weş û war bê. Ez zî weşîya to wazena. Ey, tamam. Allah kar gurê şima raşt bero. Oxirê xeyrê bi to. Weşîye de, Allah razî bo. Qusirê ma de so de şile cino, talî nêvirdano go. Ma rê ma kena vergê ma, destê do heme kena. Sewe vergena, ay le le la me, ay le le la me. Ger vono vono, çor vono, mele mame. Nêre kam va kam sa vano va acero. Lala şiya sona mi serde gıcaya mene. Nîgena wez nîgena, welle bîlle tu nîgena, nîgena wez nîgena. Meymana Xizir ya tu ospara, hewnem de fetelîna. Gula ti ba gula usarîya, serem di çerexîna. Kê sima bîyaro? Kê sima bîyaro? Bê, bê, bê. No lazek xo rê feqîrê mi tever de mendo. Mi kî pê dest guret, mi va ke bêrî keye. Hanımefendi, qewete bo. Ano halê lazek de nîyade, a îta çêf kena. Ha, lazek verê yexar de mendo. Ha, no tornê to nîyo? Tornê min o. Na, mi rê hên va. Ha, bigê. Reyna kî tever meberde lazek ha. Guna o. Ez biyerî na het. Ez biyerî na het. No lazek çira teyna tever der o? Ma guna nîyo? Nêvindeno zere, vicêno tever. Zere de nêvindeno? Nêvindeno. Ma teyna ro? Araba ke bêro pakuyo. Heq aye nêkero, Allah nêkero. Winî misayeyê, misayeyê. O endî vana ke misaye dewe. Bide mi. Allah razî bo. Ya kerî to rê. Ti pê bigê, ti pê bigê. Xo naskerdene de namê xo mi rê vaze. Nameyê mi Yildiz a. Yildiz a? E. Çi name de weş o yaw. Ha. Weş o. Ya, name weş o. E. Namê mi zana? E. Namê to Çiğdem a. Çiğdem a? E. Ti kot ra zana namê mi? Ma tim şima seyr kenî, ma programanê şima qaçirmiş nêkenî. Allah şerefê sima var kero. E. Ma rê ziwanê ma weş o. Lajê mi, anîya pê bigî buyê. Bur Yasînê mi bur. Ha, namê ci Yasîn o, ez vajî. Yasîn o nameyê ci. Torunê min o, lacê keynkerda min o. Lazê keynatî yo. Allah ci rê sitar bo. Allah razî bo. Çend tornê to estê? Tornê mi çehar, panc ê. Tornê mi panc ê. Panc ê. Ti xo xeletna, xeletna. Ha, nêame ra to vîrî. Van tornê to nîyame to vîr, çar ponc. E, nîyame mi vîr, panc tene yê, keyna mi ke xo vîr e. Ma qeçî? Panc tene yê, qeçê mi şeş tene yê. Şeş, Allah ci rê sitar bo. Allah razî bo, di lacekî jû çar keyne yê. Hîrê zewcîyaye, hîrê bekar yê. Oo, hona azevê to estê ya. E, e, hona. Waştî maştî çin ê cayê de? Nê. Waştî ci çin ê? Waştî ci çin yê. Newe çin yo. Newe çin yo. E. Înşallah Allah mirodê xêr dano ci. Allah ra xêr. Allah ra xêr. Allah qismet kerda, saade bibo. E. Yildiz Xanime, malê xo kî esto ez vajî. Dewarê şima estê? Esto, dewarê ma zî esto. E. Yê rind. Dewarê ma zî esto, erdê ma zî esto, ma çî zî karenê. Şim gem zî, heme kar zî kenê. Heme kar kenê sima. Çi çî dest bera ma bîro ma kenê. Sima dewe ra çi ard tika? Yanî dewe ra çi ard tika? Sima ke dewe ra amey. Yanî uza ra çi ard, yemegê xo ard, an jî adet tora xo ra çi ard tika? Ma taba tey nîyard dewe. Tey nîyard? Her çi, heme çi uza ca verda, sima ame tika. Ma çira hen kerd sima? Ey, ma winî ke geçimê ma nêbi. Ma çîta xo ca nêverda. Çîta to to ser wa. Çîta min a mi ser o. Ya, etegê to, salvarê sima. Winî ma edetê xo ya yê. Ya, mi jî to ra hen pers kerd. Mi jî to ra hen pers kerd. Winî tamam, ma tabay xo zî uca, yanî ma edetê xo xo ya ar, ma rind kerdo. Qey meverde. Qey meverde. Bimanê weşîye de. Allah sima rê sitar bo. Allah razı olsun. Ero, Yasîn mi namê ci? Yasîn. Kaxita xo bigêro. Yasîn bigî. Bigî berê çöp erze. Bigî, çek çöp. Çöp. Tamam. Yasîn. Çöp ke ha, ard merze. De mîkrofon bigêrê. Bimanê weşîye de. Hadi, qaytê xo ke. Hesreta xo qe pers meke, na zerrê mi veseno ya, na zerrê mi veseno ya. Nîyadoxê ma ercay, meymanîya ma wa dewda Aqarca dewam kena. Nika oncîya ley ma de xortê ciwanê dewda Aqarcayî estê. Ma na dem de kî îna de qal keme. Ez vajî, guman ken no bira teze newe asker amo. Ê, asker nê de, yanî mi porê xo cike, milet winî fehm kena. He. Yanî asker nêşina, hona di serrî estê. Hona nêşina asker? Nê, hona di serrî estê. Çand serrî ya? 19. 19 serrî ya. He. Ema eskerîye 20 serrî der a? Ya 20 serra, 20 serra. Eke bî 20 şona yanî. He, 20 serra şina. He, ti vana destê mi der o yanî, çi wext keyfê mi ame ez şona yanî. Tabî, ez lîse mezunî ya zî. Mi lîse zî qedînayo. Lîse qedînayo? He, lîse qedînayo. Maşallah. Pekî lîse ra tepîya qey berdewam nêkerd? Îmkan çinê bî, mi nêşa dewam kero. Pere çinê bî yanî? Pere zî çinê bî. Ama yanî, ma vajim na dem de wendiş zaf, tabî, daha rind o. Ewk pere nîyo yanî. Eke tu biwazî zaten ma vajime dewlete to ra ardim kena? Yardim kena tabî, bursluk sınavı estê. He. Ma verda fenê. Ti va ke ez yanî bixebetî mi rê dahîna rind o. Ama serna deka sınavı emine, memurluk sınavı estê, KPSS. Ez deka wa. Xeyrîye ser, ma vajime şikir Allah rê înşallah qezenc kena. Pekî, namê to bi xêr? Remzî Çeklî. Remzî. He, Remzî Çeklî. Çeklî. O birawo ke lê ma de embazê ti yo, mordemê ti yo, merdimê ti yo. Embazê min o, embazê mi dew o. Ma persê îş bikerîme. Tamam, ti zanî. Bira, keno ke mîkrofon mi dest ra bigîyo. Nê, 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 taba nêber. Namê to bi xêr? Nameyê mi zî Mehmet o, soyadê mi Kaya yo. Mehmet Kaya. Ma embazê pê zaten. Embazê jumînî. Pekî Mehmet, nika îndî wisar o, hewa germ o, ti qey xo nîya tepişto? Ê mi mîyaneyê mi emeliyatî yo. Fitiq o, ez qanco germ tepişena. Aha, zaf zaf geçmiş bo. Allah razî bo. Allah razî bo. Ti va ke namê mi Mehmet. Mehmet Kaya o, îno? Mehmet Kaya. Pekî Mehmet, ez wazen pers bikerî. Dew de şima genc ê, genc ê, xortê, ciwanê dew ê. Dewda şima de zamanê şima, wextê şima çitur derbaz beno, se derbaz beno? Ya îşte geçimê ma, zamanê ma, erdê ma îş est îşte, ma sim xo rê erdan de xo mîyan. He. Erdanê xo ramem îşte, qezancê xo uca ra ken. Yewme bibo sim yewme. He. Senî vaca, kar nêbo zaten sim qawî ver. Ez yanî zafêr wazen pers bikerî ewk yanî sosyal yaşamê şima senîn o? Yanî mesela ma vajime ti şina sînema mesela, ti şina konser, monser. Sosyal yaşamê ma çin yo. Çin yo? Çi zûrê bikera, înternet o, qawe yo. He, înternet. Ama înternetî kî beno yanî sosyal yaşam mîyonê înternet de bol weş o yanî. O sanal alem o, he. Gerçek nêbo zî fina zî weş o yanî de. Se kenî înternet de? Ya, mi akerdo yanî înternetê min o de qeçek yenê kay kenê, êk yenê kewnê Twitter de xo, kewnê Facebook de xo. Yanî êk embazan de xo ya qisey kenê. Qancoy kullanmış kenê, se kem. Şima ser, şima ser. Pekî, vatena to esta genca rê, xorta rê, êk ma seyr kenê? Êk ma seyr kenê, hemî rê silam kena. Allah sima razî bo, sima ameyê dewda ma. Allah şima razî bo. Allah sima star kero. Hem vana, se vaca. Berxudar bê, mesajê Ramazanî kî ma bijîme, îndî xatir biwazîme. Şima ra Allah razî bo, şima amey dew ma çekîm kenê. Allah şima razî bo. Se vaca, hendo yanî. Pekî, ez kî zaf zaf teşekkür kena, berxudar bêne. Allah kar gurê şima raşt bero. Sima rê zî oxir bo, Allah sima ra rind bawne xo. Hadi. Dumanê cixaranî yo, zalim qelbo kemerinî yo. Dumanê ci. Ma lê kam derîme? Ti kam a? Ez Emîne ya. Emîne ya. Keyna kam ya? Keyna Ramazan dayî ya. Keyna Ramazan dayî ya. Ramazan dayî kotî yo? Verî tîya de ama newe şîyo Yalova. Şîyo Yalova. Ma terkito şîyo. Terkê mi kerd. Terkê to kerd. Ma qay ma ci rê rindî bî, terkê ma nêkerdo, ma rindî nêbî, terkê ma kerd. Keynanê bîna berd xo het, ma se kerê, wil ma bêrîya ci kerda zî. Înşallah ez şira het. Çim bî pir, Soner, çim bî pir. Çira bî pir? Birî kerda. Ela, mi bêrîya pêra de xo kerda. Normal o, normal o. Meberve. Ama meberve, meberve. Apo Ramazan qayîtê ma keno. Honde dest kowu ci rê selam rusneme. Apo Ramazan, Nilüferê honde dest kowu selam rusnena to rê, lew nano to dest ra. Ma selamê Nilüfera xo kî va, o çik o destê to der o. Çiğdem, no çik o mi dest de zana? Sadrî ez. No îsotê Zazayan o. He. Nika no îsotê Zazayan o, ma qandê kam rê no kerdo top? Ez nêzan. Do arê. Ti zana bao. Nika o xo zano, ma sêr keno nika. Ap Ramazan. Yalova de ma rê va ke, yaw ma amayme tîya, tîya de îsot nêbeno kewê. He, ma kî va, ma ke şine Edna, uca rê to de, to rê, he, to rê îsotê Zazayan dame arê, dame posta, kargo, to rê erşaveme. Ruşneme. Nîne ey rê rusnena. He, he, ma derê, ma derê kerdo to. Îsotî yenê ha. Anî aşnê kî namê xo vazo bao. He, vajo. A kî vistirîya. Nê, ez sa vaja lê îşe nêşan. Namê mi zî Emîne ya. Aha, hurdê Emîna. He. Amîn, înşallah qebul bena. Onca tiqna, onca tiqna. Ano tiqnayîşê xo terk kê qatî. Baş, terk kera, ney. Emîna, mi rê se vano? Zaf tiqnena ya. Nê, nê, wa yu terk nêkero, yu xo ra terk nêkero, ke ci ra hes nêkero. Ya winî kena ke wa ci ra hes kenê da. Apo Ramazan, nê ti Büşra belka ti koto ra to vîrî, Büşra nawa tika ra, aha, Büşra ta nêweş a, retsiz a, nîyada ma delalî. Allah ci rê sitar vo. Amîn, amîn. Berjenê xêr vo ci rê, hên vajîme. Ya, ama ma Büşra ra zof has kerd, hên nîyo Soner? Heya. Büşra zaf keyna de delal a. Qesîkerdişê xo zaf weş o, kilama deyra zaf weş vana. Ma rê jû deyre bikero. Ya, ya, bikero, bikero. Jû deyr vaje. Hadi, 1 Nisan, 1 Nisan, 1 Nisan yap. 1 Nisan. Mi rê vana ke, arkanda kedi var. Mi nîya kerd. Bakın. 1 Nisan. Ya işte. Ti ma rê çîyê vana? Ez ta vaja, nêzana tawa vaja. De, ganê to wes bo. Ê to da weş bo. Se bikerîme Sonerê? Se bikerîme, biber. Apo Ramazan rê selam birusne keyna xo, guneka. Hemî kî îsotê xo, biberê xo bijîme, şêrîme yanî. Beno, beno. Ha, pîyê xo rê de vaze. Ez lew nana ma û pîrdê xo dest a, ci rê bol selamî kena, warandê xo rê, birardê xo rê, biracinêrdê xo rê, hemin rê bol bol selamî kena. Înşallah Allah qismet kero ma de şirê. Înşallah. Dayê, ti se vana? Ez zî çîyê nêvana. Ci rê selamî kena. Hec Remzanî rê, Bêz rê, Qeça rê, qij û pîlî rê selamî kena. Girda lew nana desta, werdîyan lew nana çima. Ma îne ra bol has keme, ma jî selam rusneme. Soner, ti jî selamê xo birusne Apo Ramazan. Apo Ramazan, to rê tîya ra Edna ra îsotê Zazayan ruşneme, rind bewnê xo, famîla xo rê, aîla xo rê pêrun ma vera selam ke, xatir bê to ma vajîme. De hadi. Na saate xatir bê şima. Bimanê weşîye de, xatir bê şima. Allah razı olsun. Ez ti abla de qesî bike, ay bifî qesî, ez kî ostora de bigî bitirî. Er ta nêbeno, nêbeno. Taba nêbeno. Hey, çamur a, Soner. Hep o çamur a. Ma ve xêr dî waye. Hoş geldin. Xêr mendîme. Se kena? Wela dînc a, ti se ken hal? Allah razî bo, ez jî dînc a. Ma ve xêr dê. Se kena? Allah razî bo. Xêr a? Ti se kena? Sana selam çi? Kamera, kamera, selam çi, tam tu selam. La yok, yok, kamera bizi verme. Çira? İşte. Ha, has nêkena kamera? Nê. Tamam, ez, heya. Ti kena. Heya. Ti kena, çi esto, çi çin, Allah. Rind o, Allah rê şükür. Xêr a, tika se kena? Se kera, Allah to ra razî bo, ti se kena? He. Ostorê sipê. He, ostorê sipê min o. Ostorê sipê. Namê ci çik o? Namê ci zî Bergîr o îşte. Bergîr o? He. Çira namê pa nêno? Ney, na, eywa namê Çîdem bo. Wow, ti kerd pak. Ti kitab Çîdem evo? Kız, o erkektir. O Çiğdem olur mu? Ama se bo, se vajîme? Ha, se vajîme? Tabi ez ma vaj, weşê xo. Ma namê xo vaze. Weşê xo Allah biker, namê mi Semiha ya. Semiha ya? He. Çima ser. Çita xo girin düz ke. Na çite kam to rê virasto? Aha, Soner, Soner. La ma götürme. Soner. Allah için, Allah'ım ya Rabbi. Soner. Aha, aha, ostor şî. Ostor nêşno, nêşno. Aha, beno. E, wa bero. Wa bero? E. Bake berd. E, wa xeber, ostorên bero. Bese nêkeno bero. Bese nêkeno, wa bero, wa bero, ereba kero bigîro şiro. Ha? Wa bero, ereba kero bigîro şiro. Ereba kero? E. Ereba ma çin a. E, ereba şima çin ê, do bero kotî tera? Ma çi zon? Nika nîseno ci sono qa? E, wa ci nîşo. Soner. Ero bîya, bîya, cinîke wazena, Soner. Nîyade ha. Nîyade ha. Nîyade ha. Çiğdem, vine şira torna min a yena. Torna tîya yena? Bê, bê. Keyna ereber bini manena. Bîya. Ha, ha. Deso bîya, bîya, deso bîya. Ostor şî, a kî xo rê şîye. Allah sima rê sitar bo, Allah sima rê sitar bo, se vajî. Înşallah muxtar vengê ma eşnefo yardim kero sima. Soner şî ostor berd ez şî. Ez kevokim lê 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 lê, leylim lê yar, leylim lê yar. Lê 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 lê, leylim lê yar, leylim lê yar. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay. Li ser bana bin bana, ez dixwînim vay. Harenînay, narînay, narenînay, narînay. Harenînay, narînay, Perîzade. Harenînay, narînay, narenînay, narînay. Harenînay, narînay, Perîzade. Harenînay, narînay, narenînay, narînay. Harenînay, narînay, Perîzade. Çiğdem, ti nêşkîna becer bikerê ya? Ma se bikerî? Bese nêken. Tama nêbeno. Mi angorê xo bese kerd. Nê, nê, ti rind, ti rind, ti rind kay kena. Zaten ma vajîme derheqê govendî de yanî ti sergovendî ya tim yanî. Teta. Ma kotî şome ti govend rind kay kena yanî. Allah şerefê to var kero Soner. To çîyo de rind kerd, ma qeyde da piro, tima tim. Qey mi na qeyde da piro? Mirozin, mirozin keme qapan. Mi no qeyde qey da piro? Çimkî ma vajîme, mîyonê program de na kilame tim goşdarî kenê nîyadoxê ma. O kilamo, a kilama ke vano kam o? Ya. Ez a. Mi va ke qeydê na kilame kî ma kay bikerîme, nîyadoxê ma bizanê, bivînê. Hînî yo? Evet, heya. Se bikerîme, xatir biwazîme. Xatir biwazîme. Xatir bi sima. Bimane weşîye de. Bimane weşîye de.